Guys, kadokave aphan sitame kardom, ning khelo nanglitum kadokave sitame mesen lang pusi. Ilitum chechini, ilitum alongri lake langso langmek, langroi langjeng pen keplengset, ali racham kelang mepik, ilitum apirthe, mate ilitum Karbi Anglong. Si pini lason athak ali racham akemepi ilong adim nanglitum aphan nangpaklangji aphan si neli labangso vlog pen neli vanglo. Si labangso vlog along neli masapso ilong langmeme adim mate ilong alon dojot adim nangpaklangji aphan henlo neli nangchesik ke. Si labangso aroi mate labangso lang kangreng ingnon nanglitum tame arjulong thai po, lake asapso langsun isi do, langsun pu ta kali, lang nangli, labangso lang nangli arki nanglitum tame arjulong thai di. Ladak ison soni mate arlong kadokave langmeme lapen lang achingluji aphan sitame a-option do lapuson adim. Si adim ke lahenlo, la non neli karjap lake Longkor Langso pu alangroi lo. La asapso alangroi so, labangso Longkor Langso alangroi so lake aphrangsi, aphrang ningkan pharo pharo aphrang labangso arong adung monit mate rong kedotanglo. Halabangso arong amonit atum kepalanghe ajo lo lapen halabangso arong atum arong pen amat paisong chingpaidet, amatsi latum ke Rongkor ingpaidet pu amatsi nangputa labangso Rongkor Langso pu amen chelonglok. Si labangso Rongkor Langso along non neli nanghumri si vanglo, labangso vlog pen ajok nanglitum aphan nangpaklangji. Lang sinang asapso kelang mesen do, lapu nat lang nangli do, halapu aphok nat pen lapen pu jongsi itum chite varthulo pulo tangte arlong lapen ason ason athepai ilitum theklongji. Arlong athepai lapen pusi lapu nat arlong lapen ako pu chite varthulo pulo tangte lapu nat tame arlong ason ason arlong alongpai ilitum theklong, hala longpai along mate arlong ajo tame ilitum theklongji. Lapen ladak ason ason alon arlong lapu athepai nangthak anat jongsi nanglitum lang theklong arlong chebap chebap. Si lahai langso langmek along sitame isi pen isi ilitum aphan kelangme do. Si halabangso kelangme henlo neli pini nanglitum aphan labangso video pen ajok nangpaklangji ke. Ladak langdilo, lang ta ketheng so kali, aklong ta thekdet nanglitum theklong thai di. Halapu pen lang nangli silo, lapen labangso langdi along ke lang kachingluji aphan tame option do, jongsi barla ahut pulo tangte ladak lang kachingluji aphan mepiklo. Lapen lapu arlong athepai nanglitum theklongpo, haladak arludamji aphan tame option do, kedamji aphan tame, kedam unji aphan tame option do. Lapen banghini bangkethom e-mind kachepafreshji aphan jongsi ilitum Karbi akhei atum ke kimung kechodet athai pusi an kimung pen ehai kechoji aphan sitame ladak kechomungji aphan sitame option do. Lapen athema ladak chikung ne pen lahai ok tame labangso aroi so along do. Lapen kiriji aphan sitame ilitum ajakong kaprek ta nangne, kusuri barak kita ba kevan longlo pulo tangte ladak ne chikung kelongji athai do. Lapen puke ilitum kethek pulo lapu aber anat tame ilitum theklong, lapu aber anat tame langroi athepai thaidelo, lapu nat ta pen labangso langroi so along jasemet akelangme ke lahenlo, ladak lang kethengpik lapen labangso lang kachihu pu ave, hai sitame kethengklong lapen ilitum aphan e-ok epran aphan tame kenangji ason do, tame labangso alangroi along long-etlo, lahenlo han nangli kepi han si kechopo, henru, arlong henru, mehek, lapen ason ta prekjam prekjam adung arai kelong avarsai ta do. Si pini ilitum aphan e-mind kachepafresh nang malom, nanglitum aphan akeme mate langmeme kali sitame, alom dopik an kali sitame lapuson adim sitame ilitum aphan ahut pen ahut kelangmeme dopik, lasi labangso vlog pen ajok nanglitum aphan langrap pen nangpo nangpaklang ke. La-an henlo ante pini a-vlog abang lapu-an le ingtonpon nang. Kaprek apor, kaprek adim pen itum chetong thulonang, ante pini aphan abang ke dumi thakle, kardom.